Eric, c'est quoi tes prédictions? On va essayer d'en prendre 30 livres. On va essayer de battre celui de dépasser 34 livres. Moi, je viens ici rien que pour battre Léon. C'est ça mon objectif. C'est écrit rec, là? Ouais. Combien de livres? Moi, on commençait fort avec un 15-20. J'ai dû. Ah. Ça commence. La glace est cassée. Casse la glace, Jean-Paul. Ton premier saumon. À peu près. On va en envoyer des plus gros, tu vas voir. Avant de mettre l'eau digne, je vais attendre parce que j'ai rendu côté pour ça. Let's go! Ouais. Parfait, ça, faut que je trouve ça. Bien, tu fais avec l'oreille. C'est beau. Oh, regarde la ligne, Sean. pas une par en avant la ligne. Un mouvement par en avant. C'est là, Jean-Paul, c'est là. Oh, il est là, là. Doudou, laisse-la aller, là. Laisse-la aller, là. Colle-toi au milieu, c'est ça. Un petit pas de là. Un petit pas de là. Ah non. Ok, laisse-la aller. Laisse-la pas sacrer. Après ça, tu fais ça. Jamais écoute les côtés. Ah, c'est toi, il y a toi qui est rachat. Ouais, c'est beau ça, Jean-Paul. Rien que savoir si t'as des morcelles un peu. C'est des bras, là. Ça read pas, hein? Ah ouais, les trucs dans le ventre, ça carrément. T'as déjà gagné 50? On va peut-être tenter de vous lancer, on va le Dis-moi le, dis-moi le.
laisser aller, c'est pas pour non, non, non. Vraiment, il a rien qui est bizarre. Ouais, fait que, il a défilé, puis il a ressauté, il est revenu, va ici. Prends ton temps, Paul. Prends ton temps, Paul. Why don't you pray for Prends ton temps. Ça va trop vite pour te faire fourrer. Il se mettre à sauter. Peur pour tomber dans le port encore. Ok, non, non, parce que... Quelqu'un met la main là-dessus. Là, oui. J'aime pas ça. J'aime pas ça. Là, Mathieu, laisse-le faire. Lève les toxiques, viens ten, prends bien. Oui, monsieur. Hey, c'est un beau, ça. Wouh! On lève pas. C'est là ton chinook, Jean-Paul, tu l'as eu? Regarde ça, toi. Hey, on va voir le poisson. C'est beau, ça. Wow. Pince, docteur Pince. Oui, docteur. Chirurgie, scalpel. Est-ce qu'il va survivre, docteur? Oh, il est correct. Hey, tu l'aurais pas manqué, celle-là? Il faut y aller cuire. Hey, regarde ça, tout le monde. Ah ouais, Jean-Paul, montre-nous ça, hostie. Attention, on va voir, je mets moins. Wow! Ça, c'est comme 26 livres, ça. Non, c'est ça qu'il fait, là. Ouais. All right. Combien de livres, ça? 22? Plus que ton autre, tout à l'heure, son affaire, le training, comment t'appelles ça? Un coho? Non, non, mais le petit Il s'en va complètement à côté. C'est bien, on s'en allait de côté, là. Si, mais ça allait à Toronto, donc. C'est encore là, toi? Ah ouais. Ça, c'est bien dans les livres. Ouais, c'est en dessous de une. C'est en dessous de là. En dessous de elle. Il fallait que pour elle. Là, tu t'en retrouves par l'arrière. Oh, il s'en va, il s'en va. Non, là, on est pris ici, là. Ça va. Là, faut que je passe, là. Là, c'est la question. Oui, hein? Oui, la fin de cette vibration. Il ne faut pas être emmêlé dans les deux, lecteur allemand. Ça, on ferait faire des miracles, Andrew, là. Ça fait. Je pense que c'est un beau. Oh, le v'là, elle le voit. Ouais. Ah oui.
Oh yeah! Come on, okay, Frankie. Oh, do it, man. Oui, monsieur. Richard? Super. C'est ça qu'on vient avec moi? En plein ça. Oh, oui. C'est gars, vous le tirez. Moi, ça va être un chinook. Chinook? Allez. C'est mon petit truc pour moi. On va la vendre là, on va faire le pas mal. Après le fond de la porte de la bougie. On va faire très après à Laissez faire sacré. On est dans 358. 358, 46 degrés. Ça, c'est le saumon du pêcheur. L'année passée, t'as dit c'est le trip de ma vie. C'est le saumon. Combien? Il est même pas fatigué, je pense. Il y a de l'air gros parce que ça rentre pas mal dans le bedaine, Eric. Oui, il est beau. Là, Jean, il y avait du cœur, hein? Il y avait du café. Des fois, là, ouais, arrête de m'arroser, Eric. Tu le shakes tout. On fait un poisson. C'est pas des repas de J'espère que tu nous as pas fait attendre tout ce temps-là pour un mener. J'espère aussi. T'as la moisselle bien bandée. C'est bon signe. Oh yes. Au poisson. Ça, c'est l'arc-en-ciel. Au poisson. Hey! Regarde ça. Beau poisson. Oh yes. C'est bon, c'est Eric. Bravo. Ouais, t'as Deuxième colonne. belle truite. Tu connais Grand-Paul? Oh yeah! Ouais. Ça fait au moins 10 livres de plus que l'autre. Ouais. Au moins. T'es pas capable de le sortir du lait, on va t'aider. C'est ta ligne, Asti? Oui. Tu vas te faire se mouiller à l'eau, oui. Je te souhaite une belle grosse arc-en-ciel. Ouais, hein? Ils sont bonnes en tabarnak, les arc-en-ciel. C'est pas Oh. Wouhou! C'est bon, JP. Un autre doublé. Wow. Petit coco. Montre-moi ça, Jean-Paul. Montre-moi. Méchant, c'est bon, allez! Il y a un autre péchant. Deux. Un autre X. Lève-moi ça, Jocelyn. Hein? Un beau poisson, ça. Un coho.
Oh, tu tabarnak, t'es quasiment au bout du niveau-là. Ok, vraiment, ça accélère un peu. Pas trop fort, c'est ça. C'est bon, je suis. D'accord, pas de cadran. On va rentrer dans les plus. C'est ça. Pas de cadran. Ouais, allez, bon. Ça va dans le colonne des pieds. Ouais, encore une truite, on fait une autre. Hey, ça veut, hein? Wow! Beau poisson, ça. Ouais, sauteur. Très beau poisson. Très beau poisson. Encore un doublé, là. Un beau poisson, ça. Mes frères, ceux-là. Une belle boîte, ça va être une belle boîte, on a là, des beaux poissons. Ça fait quoi, je sais pour bien les deux. Fait que ça gagne, ça tire. Oh les boys, lâchez pas les boys, c'est bon ça, lâchez pas. Tabarnak, craque, il était malade. L'enfer. Ben là, c'est une pêche de fou encore. Ça vient motivé. C'est un beau. Il était décroché en plus. Wow, t'es chanceux. C'est chaud, le truc. Personne qui tient la pluie, là. Léon, faut que tu tiennes ta pluie et te mettre ta canne à terre. Où tu t'en vas de bord? Reste là, là. Reste là, en fait. Ça filme-tu, ça, là? Oui, ça filme. Ah oui. Je n'irai pas trop fort dessus, là, monsieur. Ben, c'est ça, là. C'est beau, ça, moi. J'en ai un autre gros, la frappe, ok. Le poignet ici, ça devient. Oui, monsieur. Non, prenez votre temps avec nous autres, là. Ouais. C'est bon, je te tiens ça. Je te tiens ça. OK, veuillez pas, là. C'est un triplé, ça? Oui, un triplé. Regarde-moi, Jean-Paul. Montre-moi l'œil. Lève-le un petit peu. Excellent, parfait, ça. C'est beau, enfin. Dernier poisson. Dernier La poisson. boîte est pleine. Elle déborde, la boîte. Elle a gazé le poisson dans la bouche. Oui, monsieur. OK. Oui. Yes, sir. Ça, c'est une belle bête. Yeah.